Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me Alma LD. Mari kising te manai song iko mo ang uskango saklaya diba. Phanyai 19 tariko chini taku bukuk song jara chukya rong ni bagai ri bakna ni hne iko omo chini taku bukuk song baksa ani yakti chubanam punai ro kuri sokaiga. Haipono ang jeprupono amtui tubui phaiga hante abo satungo tiklai check khaina nayo mane check klaiman bisingpi aro je ri mane kaham je chumui chummanai jat abono simi baknai ke je chumaya jat hante abo sakhe tonai tamni himale baksa chini takubuku song jara tuba turi na musumai rong borok joraman yani bagai borok kaham ke check khlai rohoya inge a bisingo kisik misik mano inge abon boin ang puila rinan ketang check khlai je pokana inge abon boin ang satung rogo kaham ke pranai thik thak khlai inge abo hai khlai ang packing khlai khani inisteri go thang backward jakao thangai teni runai inge abono pranbai naibai aro satungo kalangai ang oro tabuk kitchen haphaika inke kitchen haboi ang kitchen ni joto responsibility ang abo hai samung tangai inke ani logi songbo iko samung chubau salgrum jongthai pal ke abo hai samung tanglayo doti nok bising ni joto samung rok pal ke besabai buma bukhabai pal baksa khlai yang ke samung jeng bahake dati pair manai ba jodi pal tam yang ke tam himale nok bising ni samung belai kheno jhamela belai kheno chanani bo nungnani bo tai potrpot samung haya diba hangke doi pai me ya sachung khlai ka hangke tai se salbara tabuk hangke abon bai no jepur kono nukung kaisa tonglai ka hangke jeng mane bujilai tonglai na nango khoroksa tai khoroksa ni feeling no tei jeng bujilai thai je nukungo mane thamsa khabak sakai samung tangnai a nukung je tukono naithok tai khasang ungu inke abon bai no jeng je prukono amo hai khlai jeng samung tangu chini nukungo busa no bo samung dagiu bufano bo dagiu bumano bo dagiu hingke je chinukungo tongnai joto busa busu joto takhu bukuk je tongnai jeng amo hake pal baksa tangu hingke mari kising tai manai song norok ani pok no bujibai khana hingke tamni male nok bising no karoi tai phataro bo samung kobama tong not only physical mental ni bising tuibo samung tang tongo hingke abon me norok bujibai khana hingke tomong no ani video rok no norok chaja kha hingke norok like comment and share khaimano hingke jara katal rok hingke norok ani channel no subscribe khaimano hingke mari kising song norok tomong no chaja ya hingke ba dislike bo khaimano hingke abon bagai no ang belai kheno I khepe mane belai kheno biji o samung tangmani beser bising obo ani nis mia o thangka silongo bono night super kasari rohka tamni himale bini phainai macho bini metric exam tongo hingke bo kwbangma bini porasona tongo tuition rok hingke abon bin bo tripura yakarei mane tripura no yakarei mia night super bono kasari rohka tam male bini bo flight bai thangmaya 17 years siko sachung thangmaya hingke logi borok puri hingke abon baino bono ri rohka hingke abon baino o night super tabuk mane lamao kasajak hingke belai kheno cintawanan bising tui samung tangni tongo nok ni samung tang tongo brain hingke ani nis bufru soknyai hinai wana cinta habui tong ta brain hingke abo tutui no norok nugui mangkhana amo basic songmung mane joto borok no songmungui chaimano mo phiaba angoro khe unique bahake ang hani tugo omono songo hani tugo hingke kwbangma nutrition
nutritious tongo oro gom ta norok buji khanable hinke oro kabangma agini bura buri rok borok hani tuko mang mamui songo hani tuko mang mai bo songo mui bo songo joto samung hani manuyo borok khlayu abon beno agini borok belai keno organic chama bageno krak krak ngei tongkha borok mane ngei phaikata hinke chungkhe tabuk belai keno mane aram ni bageno amo haing dong. Thank you for watching.